Nan mambuek kubangan ko kabau, nan maunyi kubangan ko garundang. Satinggi-tinggi tabang bangau, inggok ka kubangan juo. Laki-laki, laki-laki. Babini di Amerika, barampek di Bulando, anan. Lah mati, babao kamari. Bau tabujua di siko. Ha, tu satinggi-tinggi tabang bangau, inggok ka kubangan juo. Ha, tu artinyo. Nan maunyi garundang ko tu induak-induak. Kaum ibu. Nyo baunyi kubangan. Mambuek siapo? Mamak. Kabau lah ko? Iyo, tu nan kabau. Jadi kabau tu inyo nan buek kubangan, eh. Kiri rumah, inyo yang macancang manatih tu, inyo. Mamak, tak padusi dah. Yang mangiak tonggak dari rimbo, inyo nah. Iyo. Ha. Artinyo kok tirih, bakato ka mamak. Tirih atok rantang apo lah, alah, iyo, eh, bakato ka mamak. Dek mamak tu nyo cari aka ko. Ha. Dak Ramandon mauruih tu deh. Yo.